السلام عليكم. دونك كنا وقفنا في كيفاش غنبدلو هاد لو سورنون بلاص ما يكون عندي شكيب. دونك سيكون عندي لو نون مع لو برينون. اوكي، دونك كنمشيو لهاد ليكون اللي هي كتسمى بارامتر. اوكي، كنكليكي على بارامتر. ابخي دونك الوغ كنمشي دونك هنا il y a plusieurs réglages que je peux faire. دونك غنمشي لكونت اي امبورطاسيون وكنمشي لهنا كما قلت لكم قبل. دونك هنا فين غنبدل دونك لو نون مع لو سو دير لو برينون وكنمشي لموديفي لي زانفورماسيون. اوكي، على الا كليكيت على هاد الاولانيه دونك اللي نورمالمون كتكون ستاندار دونك هي اللي كتكون ديما. الله اكبر. الوغ دونك كيخرج ليا لو نون اللي دخلت من الاول في جوجل دونك في لا كرياسيون ديال لو كونت. بار كونطخ غنمشي لهنا نكليكي على هادي وهنا غندخل لو نون مع لو الوغ لو نون مع لو برينون. اوكي، وكندير بيان سور دونك ما ننساش اونغيستري. حتى في بروميير كا دونك اللي كنا درنا في الاول في الميساج يسي بالنسبه لي لا سيناتور. دونك دو ميم ici حتى في لا سيناتور دونك ملي كندير لا سيناتور ديالي مع لا فوتو باغ اكزومبل que je peux ajouter ici. Donc là je sélectionne ici insérer cette signature avant, donc je dois sélectionner ici pour bien placer donc la signature. Et en bas لتحت هنايا خصني ندير enregistrer les modifications. Alors enregistrer c'est très intéressant. الا ما درتهاش دونك بحال ما درت والو. دونك كما كنقولوا ديما دونك enregistrer دونك هي 95% ديال لو طرافاي. اوكي، ابري غادي نشوفوا كيفاش نكتبوا ان ميساج اللي هو دونك بور كيلكان دو qu'on respecte, par exemple un prof, donc directeur de société, donc un responsable. donc message اللي غنصيفط لهاد لي بيرسون هادو ماشي بحال لو ميساج اللي نصيفط par exemple لصاحبي ainsi de suite. donc نحاول نيفيتي دونك داك لو لونغاج اللي هو ديال الزنقه. d'accord, les messages, le WhatsApp, donc les messages, mais je dois être professionnel, vraiment professionnel. وهادشي ما كيمنعش باش قبل ما نكتب الميساج دونك نحاول باش نعطيه لشي واحد يكوريجي ليا يشوف شنو فيها داكوغ كوم سا دونك ما نديرش لي زيرور. لقاش كاين اللي كيقرا ميساج دونك من داك الميساج دونك il va prendre واحد لامبرسيون عليك. peut-être il a كان ان travail دونك يقد ما يقبلكش الا كان ان travail donc ديال المدرسه دونك en tout cas ça influence. ok, donc هنا نكتب par exemple l'adresse par exemple ندير l'adresse ديالي. l'objet donc c'est ندير un titre bref travail demandé par exemple. là j'ai pas d'accent puisque le clavier il est américain. alors là je mets assalam par exemple ou bien bonjour. ok, alors deux points, pardon, alors deux points. Alors, je me définis, par exemple, je me présente. Donc, je suis, donc, il y a un site qui a appris. Donc, je suis, donc, monsieur, étudiant, par exemple, ou là, je travaille. Donc, je me définis, donc, présentation. Alors là, je rentre directement le sujet. Donc, 6 juin, donc, vous trouverez, par exemple, vous trouverez le travail demandé. ok, en attendant par exemple une réponse. En attendant, si vous attendez la réponse, une réponse ou là une correction ou bien réponse, veuillez accepter mes salutations ou bien mes respects. Salutations. Donc ça reste, ça c'est un exemple. Donc on a un exemple parmi d'autres. On peut avoir plusieurs exemples d'envoi de mail. bien sûr هادشي راه غادي تقراو ولا قريتوه ديجا في la communication. donc كاين tout un chapitre على هادشي. donc il faut, comme je le dis toujours, donc هذا c'est très intéressant. comment écrire un mail, comment écrire un CV, comment écrire une demande, c'est très intéressant. ok, alors cordialement.